Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ibadillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Ahbabana fillah, salah satu perintah yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita orang-orang beriman adalah firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wahai segenap orang-orang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah dan bersamalah dengan orang-orang yang sadik. Al-Quran menceritakan banyak sekali kisah orang-orang yang sadik, orang-orang yang tulus, orang-orang yang senantiasa ikhlas dalam ibadah mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam kesempatan kali ini kita akan mengambil kisah salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang digelari sebagai As-Siddiq, yaitulah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu arda. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu arda diriwayatkan dalam perjalanan hijrahnya bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam singgah di sebuah gua yang dikenal dengan sebutan Gua Thaur. Sesaat sampai di gua itu, Sayyidina Abu Bakar berkata kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, da'ni adkhul qablak." Wahai Tuhan Rasul, izinkan aku untuk masuk sebelum engkau. Rasul SAW kemudian berkata kepadanya, udkhul ya Abu Bakar, masuklah wahai Abu Bakar. Maka masuklah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu untuk memastikan bahwa tempat yang akan dimasuki oleh baginda Nabi SAW ini aman dari gangguan seumpama binatang buas. Maka setiap ada lubang, beliau tutupi dengan sobekan baju beliau. Satu lubang berikutnya beliau sobek baju beliau, satu lubang berikutnya, hingga habis semua baju beliau dan tersisa satu lubang yang belum tertutupi, maka beliau ganjal dengan kakinya. Di pagi hari Nabi SAW melihat Abu Bakar sudah tidak lagi menggunakan pakaian. Rasul bertanya, aina thawbuka ya Abu Bakar, kemanakah gerangan bajumu wahai Abu Bakar? Maka diceritakanlah apa yang beliau lakukan ketika Nabi SAW belum memasuki gua itu. Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam kemudian langsung mengangkat kedua tangan beliau seraya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma ij'al Abu Bakrin ma'i fi darajati yaumal qiyamah. Ya Allah, jadikanlah Abu Bakar bersama dengan aku nanti di surgamu pada hari kiamat kelak. Ahbabana fillah, ini kisah yang mengawali tentang kedudukan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu yang begitu istimewa di hati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga kebersamaan beliau dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dunia ingin Nabi awetkan, ingin Nabi abadikan hingga perjumpaan bersama dengannya nanti di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu paham betul bahwa kebersamaan bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah momen yang tidak pernah beliau lupakan. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu ketika pernah dibandingkan dengan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu langsung menepis dan menolak seraya beliau mengatakan, la yaumun wa lailatun min Abi Bakar khairun min Umar wa amali. Ketahuilah, satu hari dan satu malamnya Abu Bakar lebih istimewa daripada Umar dan semua kebaikannya. Ketika ditanya apakah hari dan malam yang beliau maksud, hari yang dimaksud adalah hari perjalanan yang menyertai baginda Nabi SAW dalam perjalanan hijrah. Dan malam yang beliau maksud adalah malam kebersamaan Sayyidina Abu Bakar bersama Rasulullah SAW di dalam gua. Sehingga itulah yang Allah Subhanahu wa taala rekam di dalam Al-Quran. Thaniyasnaini idhuma fil ghar. Kedua dari orang yang berdua ketika keduanya berada di dalam gua. Allah Subhanahu wa taala mengisbatkan suhbah untuk Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu dengan lanjutan firman-Nya, idz yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Ingatlah ketika Muhammad berkata kepada sahabatnya, janganlah engkau bersedih, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala bersama-sama dengan kita. Lihatlah perbedaan redaksi firman Allah Subhanahu wa taala ketika Sayyidina Musa alaihi salam dikhawatirkan oleh umatnya akan terkejar oleh Fir'aun. Sayyidina Musa alaihi salam kemudian berkata kepada umatnya, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, sekali-kali tidak, sungguh bersama dengan aku Tuhanku yang akan memberi petunjuk. Sayyidina Musa alaihi salam menyatakan bersama dengan aku, padahal ia sedang bersama dengan umatnya.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Abu Bakar, "Janganlah engkau bersedih, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala bersama dengan kita." Padahal beliau berdua. Dari kisah ini kita bisa menangkap kejujuran, ketulusan dan pengorbanan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu untuk menunjukkan cintanya kepada baginda Nabi SAW, yang semoga menginspirasi kita dalam menjalani kehidupan di dalam dunia ini, sehingga kita akan bisa selamat di dunia dan bahagia di akhirat kelak. Wallahu a'lam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.